Yeniden merhabalar arkadaşlar. Dur kamerayı tutamadım. Videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Açılışı kuzenim yapmış sağ olsun. Azman versene Azman oynayayım. Yok. Şimdi bu yüzden beraber slime yaptık ama şey yapacağız. Ne yapacağız? Oynayacağız. Slime'ın anlatacağız ve oynayacağız. Aynen. Evet, hatta ben size slime'dan çok güzel bir şey yapacağım. Dakika. Yok. Evet kuzenim. Ne yaptın? Ne yaptın? Şimdi evet. Kuzenim Melisa. Kalp yapmaya çalışmış. Evet, ben ne yaptım? Evet, biz Bora... Az versene Bu oradan ne? benim. O ne Efe? Başıyoruz. Az versene oradan. Ha tamam. Tabii biz Az al. boraksı biraz fazla koyduğumuz için. Ya ne yapıyorsun ha? Çok katı Şimdi oldu. slime oynayacağız. Ya söylemiştim. Evet. Çok Önce slime nasıl yapılışını anlat. slime. Bir dakika. Şunu tutsana hesabı. Şunu az uzatayım. Biz aslında hamur atacaktık ama böyle bir şey oldu. Evet. Slime yapmak isteyenler. Tutkalı döküyorsunuz. Slime yapmak isteyenler arkadaşlar sesimi dinleyin. Görüntü mü? Yüzünü göstereyim annen abi. Hayır, yüzümü göstermek istemeyenlerden tatlım ben. Az ver Melisa abla, az ver. Birleştik. Ver benimkini. Slime beni bir saniye. Al onu. Az al. Slime yapmak isteyenler 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı tarçını ekleyip üzerine azıcık kezzap atarsa Bir dakika siz yüzünü Hayır göstermeyin. tabii ki de. Tutkalları boşaltıyorsunuz bir kabın içine. Üzerine suyla karıştırdığınız neydi o boraksı döküyorsunuz. İyice karıştırıp hamur yoğuruyormuş gibi yoğuruyorsunuz vıcık vıcık olunca. evet, evde doğal yenilebilir slime istiyorsanız çok ciddi bir şekilde gerçekten Hamur, un. hayır, mısır nişastasıyla veya normal nişastayla kıvamlaştırabilirsiniz. Mısır nişastası ve içine çok azıcık su ekleyerek slime yapabilirsiniz. Ve slime top haline de getirebiliyorsunuz. Ya ben size söyleyeyim mi arkadaşlar? Tutkalı döküyorsunuz. Tutkal yapacağız slime'ın boyutunu, şeklini, kütlesini belirliyor. Hacmini. Ondan sonra onun üstüne yeterince yani böyle şöyle oynana kadar şey döküyorsunuz, boraks, ama gıda boyası da dökebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Daha iyi açılacak. Yani o size kalmış bir şey. Ondan sonra böyle alıp ağzını Slime elde açacak. edebilirsin. Ama boraksı Sen oyna bak. Yani slime'ımızın biz açılmasını istemediğimiz için bu şekilde yaptık. Siz açılmasını istiyorsanız boraksını az koyun. yani koyarken boca etmeyiniz. Yavaş yavaş Ben şunu hatta bir açayım. Yani şu olay. Şu. Dur. Ya koptu. Ha bir dakika kuzenim. Ve şu ses arkadaşlar. Şu. Öküz bir çıktım biliyorum. Evet. Bu ne? Bir dakika. Ayrıldı. Şimdi şunu bir aynı açayım. Hiç yapışmıyor mu? Şimdi Böyle küçük. açıyorum. Buzluğa atalım. Buzluğa mı? Niye? Donacak. Zıplayan top oluyor mu? Oluyor gerçekten. Böyle zıplıyor. Evet al Ama ben aşağı in. tutkal yaptım. Bu okul gibi geliyor bana. Az daha su koyuyorum. Ama az daha reklamı. Hatta şey nereden aldığımızı söyleyeyim. Şey, 1 milyon. Arkadaşlar, Efe'nin nerede oturduğunu bilmek isteyenler için evde oturuyor. Çok güzel bir espriydi. Efe zorlanıyor, sıçıyor musun? bakın. Allah dur. Şeye bakın. Aslan öyle. Alttan tut. Billahi. Nasıl bir alıştı o? Neyse tamam şimdi. Yüzünü çekeceğim halden almacır. Niye çekmemişsin? Ya çek ya. Hayır.
O bizim gizli kameramız. Her yere gitmek mi biliyor? Neyse evet. Şimdi. İzlenmeyi konu alsaydı bir tek boku yedim. Ve videolarımızı istiyoruz falan filan. Abi der gibi gidiyoruz. 3 liralık cipsle 5 liralık video. Dur bir dakika. Şimdi evet. Kuzenimine Bence isim şehir kapışması da yapabiliriz. Yeni video gelsin mi? gelmesin. Ben isim şehir yapmayalım. Hani çünkü isim şehri çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bom oynayalım. Bom ne? 1, 2, 3, 4, 5'te bom diyorsun. Her 5 20, haftada. 20'lerde, 25'lerde. Ha. 35'lerde falan. Oynayalım mı? Melisa senle bir oynayalım hızlı hızlı. Efe görsün. 1, 2, 3, 4, 10, 6, 7, 8, 9, bom, 11, 12, 13, 14, bom, 16, 17. 18. Melisa sen ne yaptın? Onu getirsene. Kameramıza zarar verdin. Ama dur benimkine yapıştı. Ya bu ne? Kaçamam ben bu kadarla. Al. Arkadaşlar yine pay bana kaldı. Kaçta kalmıştık? 15 yedi. 18. Tamam, 19, Bom. Allah o ne lan? 21, 22 hızlı. 23, 24, bom, 26, 27, 28, 29. 30. Yandı. Bom yerine 30 derseniz yanıyorum. Ciddi misin? Evet. Birinci sınıfta öğrendik. İyi, aferin sana. Şimdi. Evet arkadaşlar Efe size birazdan şey anlatacak. O ne dolması? Ne anlatıyor? Şey. Bunun ne anlama geldi? Evet kuzenim şu anda idrar torbası yaptı. İdrar torbası dedi. Evet, nasıl yaptın onu bize anlatır mısın? Bunu aslında hiç. Bunda aslında hiçbir kafa karışıklığımız yok. Yani bunu yapmak çok basit. Sadece elinize alıyorsunuz ve Melisa. Nasıl yaptın onu ya? Evet, ilk bir dalganın yanında. Ay gitti. Ey günde de şimdi bir geldi bir geçti. Evet, şurada. O yine rezillik. Sen anneannenin uyduğunu bilmiyor musun? Dur. Evet arkadaşlar ses yaptığımız için bizi biraz kızıldı. Aslında diğer oyun videoları da böyle yapıyor. Hatta evine polis basan bile olmuş biliyor musunuz? Normal bir şey yani. Polis basan. Ama bizim Çok normal değil ama olsun. Ama bizim teyzemiz bastı. Neyse az daha sessiz olacağız. Efe. Tut bahar. Uzatacak mıyız? Tamam. Sen tut. Ben uzatacağım. Orada hayır, sadece bir takalım. Bekle. Ha dur bir dakika. Slime önümüzü kapatacağım. Tamam okey. Simli Evet. slime yapayım mı size? Dur. Evet, slime'ımız bu kadar uzuyor. Ne kadar Pek gözükmüyor. görülmezdi. Hali Bir uzuyor. dakika. Bakın. Burada. Şöyle toparlıyoruz. Ay gitti. Ben şu yazdan uzatayım. Şunu tutma hesabı. Böyle. Evet öyle daha Ne rahat. düştü? Değil mi? Bir şey düştü mü? Evet, şimdi bir daha tekrar uzatalım. Tamam ben hızlı döndüm. Şimdi evet. Ben mesela yeniden uzatalım. Tamam, bir dakika. Efe bu ne? Sen bilirsin. Damla. Baksam sana. Damla. Damla. Damla bir şey yok. Aksam. Şimdi ama başka haller almaya başladı. Aa dur bir dakika şu. Vay. Dur ya. Çekilmiyor. Bravo. Evet alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Alkışa gerek yok gençler. Şimdi size bir şey yapacağım ne olduğunu bilmeye çalışıyorum. Evet, Hiç- kolum kadar uzatabiliyorum. Hiç zor olmayacak. Ve daha da fazla uzuyor. Kuzeyime bakın.
Sen yoksun değil mi? Bakayım. Yapma. İnşallah kuzenime. Bunu neye benzettin Efe? Evet, bunu ip atlayabilirsiniz. Hiç üşenmeyin. Videomu siz neye benzettiniz? Bir dakika göstereyim. Ne? İzleyicilere soruyorsunuz bunu neye benzettin? Sana ne lazım dermiş bir de. Efe bak bunu alıp kolunuza kordon diye, anne kordonu diye. Böyle boynunuza. Böyle. Yap bakayım Aleyna. Ye. Ben Dur. Şu ucunu azıcık şuradan. sana. Dur. Dur yavaş sar. 5 dakika. Dur, Şöyle bekle. şöyle yapsan da uzuyor. 3 kadar çekeriz ondan sonra bırakırız. Duruyorsun. Ve susun. Sese bakın. Hazır kamerasını güzelleştireyim. Ne gösteriyorsun kendini? Dikmeyin içine diyor. Ah dur elime yapıştı. Elinize yapışanı böyle diyorsunuz. Yasin Aleyna Ay hesabını takip etmeyi unutmayın çift. Yasin Arena ay ama ay. Niye özel değil ay? Güneş mi olsun? Ne istiyorsun ya? Yani Arkadaşlar siz abone olmayın. Şimdi anneannem gelecek. Ay. Neyse, gece nefes alabilirim değil mi arkadaşlar? eğer din ile ilgili yani Müslümanlık ile ilgili video gelmesini istiyorsanız Başlarız yani okumaya. ondan fazla varmıyor. Hiç siz yeter ki isteyin. Aleyna. Bana ne öyle? Ya da arkadaşlar fal ile ilgili yorum gelsin istiyorsanız. Evet Zekiye bayanlar. Özcan Profesör Doktor. Niye de cip oldu? Gülüşe bakın bendeki. Gülüşe bakılıyor mu? Ben duyuluyorum. Evet arkadaşlar Efe'nin sünnet videosunun gelmesini istiyorsanız like'a basın. Geliyor. Kim geliyor? Sünnet videosu. Tamam Efe sessiz olun. Artık susalım bence. Eğer şimdi bundan sonra Arena'la bir oyun videosu çekeriz, okey? Melis abla. Ama ben bu sefer oyuncu olurum. Kim kameraman olur? Ben olurum. Tamam. Ben o zaman Melis ablayı çekerim. Benle mi kapışıyor? Aha. WWE'de. Neydi? WWE. Yani dövüş oyunu. Ben onu gerçek yapıyorum ama sen bilirsin. Bak o zaman ona gelmem. Aa. Niye? O kadar iyi dövüşmüyorum. Alt üstü dövüyorum. Dövmek gibi dövüş sanatı değil mi? Dövmek Dövüş sanatı mı? Kickbox ne? Kickbox böyle gelen geçeni vurduğum bir dövüş. Hayır. Kickbox ne oluyor? Abarkat var. Alttan yukarı doğru. Hayır. Bence artık kapat. Bak, Evet. El ve ayak tekniklerini gördük ya. Bir dakika şu kuzeyi. Uzak doğu dövüş sanatı. Bir dakika gel. Gel sen de kapatalım. Evet video beğendiyseniz beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve de Beğenmediyseniz de. unutmayın ve de bye. Bye.